Tak chongwi tongkha tamnai. Tamni bagwi Hindi bai vlog khailiya hinwi. Iko bini ri si gila ma sida. Description o ri rinai. Norok ayang twi pai mano. Hello dolrok, jotono dibor kaham. Chwng khe tabuk awan chai tongdo. Omo usang Goria ni awan chai tongmani ta. Dibor bo khe kainwi selo hwnkhe. Huijak tongkha ni gere. Gang tini bono vlog khaina bagwi phwrwngjak, mane baksa to tak kaisa jaga mang tongwi video khaikhe sele jai de norok phano skip khai phai, oboni bagwi ang bono sakha. Tak oro phunukha hwnkhe tei kaisa jaga phunukdi hwnkhe bui mane skip khai karwi naina jata, omo hai khe sa bono. Bo khe khaina rwngya do. Kaisa khaikhe kaisa jaga mang kok sai tong sini tamo jani sabo sai se manliya, len lerwi sai tong khe. Hwnkhe oro tak kachi khe rwdi alka phunukdi pai. Tak haino no kaisa manwi phunuknai do ang. Eko. Omo khe chwng paina nangya ta. Chwngno free rohoro hinkhe video, chwng video khaiwi ma sorogo ta. Norok bo order khaimano oro. Chini Instagram no thangwi video naidi, o jaga nungano bahai khe rijaknai. Chwng omo free se mano free. Naikhe sirok chenga thwnglai tongo. Borok se chengra thwnglai rwngmani paper rok seklaio. Ayang naidi thulaijak. Ayang khe nana, ayang khe dai, iko bosok, amo khe moini bwsla, amo khe ani mama. Ani mama thujak, uaino tuku baiwi thujak ta. Game thwnglai tongma rok khe game. Bo. Bo. Omo chwngbai waisa phuru chwngbai mane chowmein rok, o Maggi, pani puri rok challenge khainai omono. Paiya bono khe phano pai glak. Tabuk khe Diponi mai song rijak eko oro. Diponi mai song rijak ta. Gas bo thok pai thangkha chini. Gas bo tei kwrwini bagwi eko oro mai mui ma songo. Ang khe tamo jani khai tong nengdi. Oro ni phutuk swkang bai se bini oro se tabuk eko. Nugwi na? Kaisa kaisa phunukgwi tongno. Bwtwi jar khai wngkha. Omo wngkha khe chwng Durga Puja phuru bo ekani khe phuru bujakmani, aboro chwng bwsa maya kota. Hwnkhe amorok wngkha khe chwng bwsa manma pore photo first face reveal khaina phuru chwng bwsa. Asol khaina phu. O joto ni se. Ang khe bota sai jong. Kala. Hwnkhe amo wngkha dol bwsa. Bwsa chwng dol bwsa hino bo. Hwnkhe abo khe chwng kaijayani age. Mane aphuru dress mane tamo tamo kannai naimani ta mwchang rok hinwi. Omo. Chwng Kalabari phuru. Hinkhe chwng kaijakmani horo bo. O wngkha si mehendi phuma dino. Onek age no bo to. Ta sindur decoration rok khai tongo bo ta bo. Omo khai kaijak phuru. Ta khai Diponi mai chasinai, mai mungkha hwnkhe mai chasinai ta mui bo kwrwi ta mui bo chasinai. Phungo mosdeng hwnmani abo simi tong sio. Sari gasa mui songliya selekha. Salo ta koloma din hinkhe mai mui rok songna selya di bo hor gana rogo gas bo pai thangkha hinkhe. Kolom oboni bagwi ang tukui paijak hinkhe ba mui rok songliya ta sari rogo se songya sinai. Tei kaisa kok norok tak chongwi tongkha tamnai. Tamoni bagwi Hindi bai vlog khailiya hinwi. Tamoni khe ang bo saichung mang vlog khainani selo bo khe Hindi kok sana rwngya bagwi Kokborok bai khaisio. Tamoni khe ang bo aswk saichung mang khaimaya vlog. Omo bagwi bono khainani bagwi Kokborok bai khaikha. Chwngno hambai. Tak norok bo aro nangjak khna aswk din simi. Kokborok bai vlog khainai mani. Abono oro teisa Hindi bai khainai. Tei kaisa kok, guys, norok jodi mai kisip rok jodi order rok khaina hwnkha hwnkhe, chwng bai contact khaidi, chwng norokno contact khe rwnai, chini para ma hai tamnai sell khaio. Norok order nai khe mano. Omo dam se, mane price se 60 taka. 60 taka, matro photo kaisa ni dam. Chwng to photo free se mano, mane age o sajak. Hwnkhe aswkno hambai, selejak na video nainani, ta alka phunukgano. Guys, omo khe ani headphone do matro bwswk khe phano na 1200 khe paimani, norok bo paina khe paimano. Ba ang tag khe rwna ani description o, norok yang twi click khe paidi. Tamoni hwnkhe ang kisa commission ma rw norokno. Omo hai khe sai norok paikha hwnkhe. Norok jodi paina muchung kha hwnkhe yang twi paidi ta. Mane jesphano manwi rok paina muchung kha hwnkhe eko yang twi no khabwi jesphano paina khe paimano. Hwnkhe ang o jaga commission mano ta kisa misa. YouTube ni rang rok aswk maya phano commission bo mano. Aboni bagwi norokno samani se paina khe paidi hinwi. Ang kunu khogwi bo saya, mane bui khe baksa saya do. Tamnai paidi simi hinwi sao, rang mano hinwi saya chwng. Ang khe direct sa rw. Chwng tak ya omo tak norokno paidi hinwi ang link o ri rwglak da add khaiwi, hwnkhe norok ayang twi paikha hwnkhe ang o jaga commission mano ta. Aboni bagwi ang norokno paidi ma hwno, aswkno hambai. Omo 2 din pura charge twigo, ekbar full charge rwkha hwnkhe 2 din. Hwnkhe tei waterproof bo, mane twi o chom phano kunu wngya, ang obo twi o bo chom naijak. Mane norok jodi next comment khai twi o chom phunuknai hwnkhe ang phunuknai, tak to time kwrwi, mai chanai bo time tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe aswkno hambai, paina khe muchung khe paidi, ang bo rang mantwi kisa. Iko bini ri se gila ma sida. Kolomjak hai se chumui maya wng tongo. Bini juta naikhe de. Kainwi bobo naithok sadi omo. O duita omo da naithok, omo naithok sadi. Iko tei bini ri gila ma se omo. Hingke yang khe koloma songwi chumjak naithok, yang khe phorok mama. Bangmani bui rima mama se abo. Ani Durga Puja, o Durga Puja phuru ang tok paimani naikhe di. Omo chini nogo cherai rok phaikha hinkhe sano. Hinkhe norokno kaisa kok sawano, norok obo hai cream, omo cream ya, sorry. Omo face wash do, Mamaearth face wash, obono norok order khaiwi phulwi mano, face o mwkhang sui mano ta, hinkhe mwkhang bo omo bothrai bo wngya, mwkhang norom wng tongo. Hingke nini tamo bothrai cha? Biko bothrai kwrwi la ani. Kwrwi diba? Iko nai ta. Kubui no. Hingke tai? Hingke norok chwng omono link ri rinai, description o ri rinai, norok ayang twi pai mano. Hingke bini cream bo tong da, hingke cream use khaijakya ta, hingke face wash ni use khai tongo. Price sadi amoni? Omoni price khai mane 200 no rom sidi. Aswkno hambai. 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 Naikhe dol rok swi bai khe twi tongo. Oro phungni simi thumani. Hello, jotono kha kaham gini bupha bwsa bwtwi thulai tong. Nwng musuka di teisa? Musuka de? Apios. Iko musuka di moi. Iko. Guys, video edit khainani time phaikha, selai tongkha. Jodi tini edit khaiya hwnkhe khwna upload khai manglak, aboni bagwi jeske phano tini video upload ma, edit ma khainai, hwnkhe se khwna upload khai manani.